Selamat siang, Pak. Ya, selamat siang. Jadi perkenalkan saya Prabendaru, Ya, perawat yang bertugas di siang ini. ya. Nanti akan mengajarkan Bapak teknik atau manajemen batuk yang baik. Oh, gitu ya. Kan kemarin Bapak merasakan apa tenggorokannya banyak mengumpul dahak dan susah untuk bernafas. Ya, betul. Sebelum kita melakukan tindakan, boleh perkenalan dulu, Pak. Ya, nama saya Bapak Tomo. Sekarang yang dirasakan seperti apa, Pak? Tenggorokan itu banyak mengumpul apa tadi? Dahak. Dahak, terus agak susah napas. Gitu. Jadi mungkin nanti latihannya sekitar 5-10 menit, Pak, ya. Berjaya, Oh, Pak, ya. ya. Oke, jadi saya contohkan dulu. Yang pertama, duduk seperti ini, Pak, yang rileks, duduk tegak tapi bahunya rileks. Oh iya. Kemudian tarik nafas dalam pakai 4 hitungan, kemudian ditahan 2 detik dan sedikit membungkuk seperti ini. Ya. Kemudian dihembuskan sampai kira-kira udaranya udah mau habis, kemudian dibatukkan banyak 2-3 kali. Oh. Nanti kalau ada dahak yang mau keluar boleh langsung dikeluarkan. Oh. Tapi jangan sembarangan keluarkannya pakai tisu atau pakai saputan. Oke, kita coba bareng-bareng ya, Pak. Ya. Oke, duduk relax, Pak. Ya. Wajahnya ke depan, pandangannya ke depan, bahunya relax, terus tarik nafas, tahan 2 detik, agak membungkuk, tahan 2 detik, kemudian dihembuskan pelan-pelan lewat mulut. Dan waktu nafasnya dibatukkan 2-3 kali. Dilakukan lagi, Pak, diulang lagi sampai terasa enak dan dahaknya bisa keluar. Tarik nafas lagi, Pak, tahan 2 detik, terbentuk, dihembuskan pelan-pelan, dan lagi dibatukkan. Ya, Pak. Ya. Sekarang bagaimana perasaannya, Pak? Sekarang agak lega, Mas. Ya, buat pernapasan juga sedikit agak lega. Tenggorokan juga agak begitu banyak apa jahat pada keluar. Gitu. Ya, mungkin nanti kalau misalnya merasa mengumpul Ya. bisa dilakukan lagi, Pak. Boleh saya tanya sedikit, Pak, ini tadi yang kita lakukan apa, Pak, untuk evaluasi? Cara pengeluaran. Ya. Boleh dijelaskan caranya tadi seperti apa, Pak? Pertama kita melakukan apa duduk dengan refleks santai, terus ambil nafas selama 4 detik, 4 detik, terus membungkuk 2 detik, terus dikeluarkan sampai mau nafas habis, baru udah 2 sampai dibatukkan sampai 2 atau 3 kali. Ya. Apa boleh dicoba lagi? Boleh, Pak, silakan. Tahan 2 detik, agak membungkuk, dihembuskan. Kalau ada dahaknya bisa langsung dibuang ya, Pak. Ya. Ya, mungkin demikian, Pak. Ya. Ada yang ingin ditanyakan lagi, Pak? Udah. Ini buat apa? Buat mengeluarkan dahaknya. Oh iya. Ini dari sekolah. Iya. Ya. Terima kasih. Oke.